Chronicle nihna bung 31. Hezekia in sabiakinn khua a bawl thak. Huchiin huai tengteng a hih khit un, huaia Israel mi om tengteng in Juda gam tengteng leh Benjamin gam leh Ephraim leh Manasseh gam suangphuhte a hihzan ua, Aserahte a phuk ua, munsangte leh maitam a chipsak vek masiah uh Juda gam khuate ah a pai zel uhi. Huchiin Israel suante tengteng a gam uah amau khua chiat ah a pai nawn uhi. Huan Hezekia in siampute leh Levite a pawl dan bang zel un, michih siampute leh Levite a thuah chiat ding un, halmang thillat leh lemna thillat lan mi dingte, nasem mi dingte, kipahthu gen mi ding leh Toupa omna kongpi a ngak mi dingte pawl a bawlsak chiat hi. Toupa dan a tuang bangbang in zingsang lam leh nitak lam halmang thillat dingte, Sabbath leh kha thak leh hunbi nei ankuang adingte, kumpipa tantuam ading a sep hi. Jerusalem a mipite Toupa dan a a kihihhatna ding un siampute leh Levite tantuam pe dingin thu a pe lai hi. Huai thupiak a dalh zak takin Israel suanten a buhte, uainte, thaute, khuaizute, a lou ua thil suak masapente a hong pia ua, a bangkim uh sawma khat leng a hong pia uhi. Israel suante leh Juda suante, Juda khuate a omten a bawng uh leh belam uh sawma khatte Toupa a Pathian uh tantuan dia a piak sawn uh sawma khatte a hon pia ua. A koihkhawm ek ok phet uhi. Kha thumna ah a koihkhawm pan ua, a kha sagihna ah a koihkhawm khin uhi. Huchiin Hezekia leh a miliante un koihkhawm a muh un Toupa leh a mi Israelte a phat uhi. Hezekia in thil koihkhawm tungtang thu ah huai siampute leh Levite a dong a, Zadok mui siampu heutu Azaria in a dong a, miten Toupa in a thilpiak a hon tawi tung ua kipanin i ne zel ua, i deih khop ua, a om ek ok lai hi. Toupan mite a vualzawl zel a, hiai a om ek ok lai teng i kham val uh ei ve, a chi hi. Huchiin Hezekia in Toupa in ah dan tante a bawl dingin thu a pia a, a bawl ta uhi. Huan thilpiakte, sawma khatte, Pathian a tuamte, muanhuai takin a nawn lut uhi. Heutu uh Levi mi Konania ahi a, a unau Simei bel a zom ahi. Konania leh a unau Simei un huai a kumpipa Hezekia leh Pathian in a heutu Azaria sehin endik mi Jehiel, Azazia, Nahat, Asahel, Jerimot, Jozabad, Eliel, Isamakia, Mahat leh Banaia te a om uhi. Levi mi Imna tapa Kori suahlam kongkhak ngakmi Pathian kianga lungsim ut thu a thilpiak kem leh Pathian adia thilpiak leh thil siangthou pen hawmpa ahi. A nuaia Eden, Miniamin, Jesua, Semia, Amaria, Sekania siampu khua ah nasep hunbi chiat a unaute uh a pawlpawl a nei, a neu leh a lian kiangah sem mi a om uhi. Khangthu sut pasal kum 3 chiang tunglam nitenga Toupa in a nasep kul nei a pawl dandan bang ua hoh sekte simlouhin, a inkuan uh pipute gelh a siampu a sehte leh Levi mi kum 20 chiang tunglam a pawl dan bang zel ua nasem mi dia sehte, pipute gelhna a tuang a taneute tengteng uh, a zite uh, a tapate uh, a inkuan tengteng uh, a sepna bik ua siangthou taka a kisiangthoute ahi uhi. Aron suan khopua a om siampu leh Levite suante gelhna a tuang peuhmahte tantuan pe dingin sehtuama om hi. Huchibangin Juda gam tengtengah Hezekia in a hih a, Toupa a Pathian mitmuhin hoih leh dik leh muanhuai thil a hih sek hi. Pathian nasep lam thu ah, dan lam thu ah, thupiak lam thu ah, a Pathian zon thu ah, a hih peuhmah ah a lungsim tengtengin a hih a, a lamzang zel hi.